Ibe byiza kuri mwese bakunzi bahise umuncamake mbaye ikaze mu makuru agezweho muri aka kanya. Ni amakuru arabugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Karongi umwarimu afunzwe nyuma yo gufatwa aryamanye n'umwana w'umunyeshuri yigishaga. Aho mu karere ka Bugesera umugabo ukekwaho kugendana umuhoro ngo azateme mukase yatawe muri yombi, uwo mugambi we mu bishatarageraho. Mu gihe hanze y'u Rwanda inkuru iri kuvugwa cyane iri gucicikana ni inkuru ya Gatanya hagati y'umuherwe Bill Gates n'umugore we Melinda Gates bemeranyije nyine gutandukana. Aya makuru hamwe n'andi kuryo burambuye ni mukanya ndagarukanya kuramburira ntujye kure. Nge nitwa Abraham Umwana, naho iyi ni mu ncamake. Ikaze nanone makuru arambuye tuye guhera mu karere ka Karongi. Umwarimu wigisha ku kigo cy'amashuri yisumbuye cya Rubengera ari mu maboko y'inzego z'ubutabera nyuma y'uko afashwa aryamanye n'umunyeshuri w'umukobwa w'imyaka 20 wiga mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Ibi byabaye kuri uyu wa mbere mu masaha ya saa 8 n'igice mu mudugudu wa Kabeza akagari ka Kibirizi umurenge wa Rubengera mu karere ka Karongi. Umugore we bafitanye abana babiri yashushe nk'ufasha urugendo rwo kujya kure, ariko wageze imbere arakatagaruka mu rugo asanga umugabo baryamanye n'umukobwa w'imyaka 20 yigisha mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Amakuru aho tugeraho nuko uyu mubyeyi w'umukobwa yavuze ko umwana we nubwo yiga ataha ajya mara iminsi yagiye kwiga ntatahe mu rugo, ndetse ko umwana nawe avuga ko yajyaga ajya gufata amafunguro mu rugo rwa mwarimu atazi ko afite umugore. Umugore w'uyu mwarimu asanzwe hari umucungamutungo w'umurenge wa Gashari. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubengera twa Mugabo Andre yemeza aya makuru, avuga ko uyu mukobwa yamwemereye ko n'ubundi bari basanzwe baryamana. Ati byabaye ejo mu masaha ya saa 8 ubwo umugore w'uyu mugabo yasangaga bari kumwe mu nzu, noneho arabakingirana. Uyu mukobwa yambwiye ko bari mu cyumba cy'abashyitsi ariko ntacyo bari bakora, yemera ko basanzwe baryamana. Umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr Murangira Bitseri yavuze ko umwarimu akurikiranyweho ibyaha bibiri birimo cyo gukoresha igitinyiro n'icyo gusambana. Uyu mugabo afungiye kuri station ya RIB ya Rubengera, naho umukobwa akaba yaratashye akazakurikiranwa ari hanze. Ingingo ya 36 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese washyingiwe ukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo batashyingiranywe abakoze icyaha yabihamijwe n'urukikanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze umwaka umwe. Ingingo ya 7 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa isobanura ibijyanye n'icyaha cyo gukoresha igitinyiro, ivuga ko umuntu wese ku buryo bwo bwose ukoresha igitinyiro kugira ngo hafatwe icyemezo byaba mu nyungu ze cyangwa izundi muntu abakoze icyaha yabahamijwe n'urukikanisha igifungo kirenze imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7, ni azabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda. Komereza amakuru yacu n'ubundi mu karere ka Bugesera. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwataye muri yombi umugabo w'imyaka 47 bivuga ko yagendanaga umuhoro kugira ngo azateme mukase bafitanye amakimbirane ashingiye ku mitungo basigaranye nyuma y'uko se apfuye. Uyu mugabo yafatiwe mu mudugudu wa Nyamizi akagari ka Nyabendwa mu murenge wa Ririma mu ijoro ryo ku cyumweru rishyira kuri uyu wa mbere tariki ya 3 Gicurasi 2021. Amakuru aturuka mu murenge wa Ririma avuga ko uyu mugabo nyuma y'uko sapfuye yahize kuzica mukase, ndetse akaba yahoraga agendana umuhoro kugira ngo nibahura azahita mutema. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ririma mu Rwanda Oscar yavuze ko nyuma y'uko bamenye amakuru y'uko uyu mugabo agendana umuhoro bahise bamenyesha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Ati nibyo hari umuturage w'imyaka 47 wari umaze iminsi afitanye amakimbirane na mukase, nyuma turabimenya arafatwa ashyikirizwa RIB, ubu niyo iri gukurikirana by'iki kibazo. Yakomeje avuga ko uyu mugabo ashobora kuba afitanye amakimbirane na mukase ashingiye ku mitungo. Amakimbirane yabo ngo asa nkaho atarazwi kuko se amaze ukwezi apfuye, ubwo rero ngo niba bari bafitanye ayo makimbirane nasa kiriho ngo ntago biramenyekana. Yongeyeho ko bakimenya amakuru y'uko uyu mugabo agendana umuhoro bihutiye kumuta muri yombi mu rwego rwo gukumira icyaha kitaraba, bakaba bahise bamushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Dukomereze amakuru yacu kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Ikiri kuvugwa cyane nuko Bill Gates n'umugore we Melinda Gates bemeranyije ko bagiye gutandukana nyuma y'imyaka 27 bashakanye, aho bavuze ko babona ko batagishoboye kubana nk'abashakanye.
Itangazo Bill Gates yanyujije ku rukuta rwe rwa Twitter rivuga ko uyu mwanzuro wo gutandukana n'umugore we bawufashe nyuma y'igihe kinini biga ku mubano wabo bagasanga aricyo cyaba cyiza. Abo bombi bari bafitanye abana batatu babyaranye mu myaka 27 bari bamaranye kuko bashyingiranywe mu 1994. Usibye urubyaro Bill Gates avuga ko yishimira ko yageranye n'umugore we, yanavuze ko muri iyo myaka babashije kubaka umuryango ugira akamaro ku isi yose muri rusange. Yavuze ko bombi bizeye ko uyu muryango wa Bill Gates na Melinda Gates ndetse n'umuryango wabo Bill and Melinda Gates Foundation bashinze uzagumbaho, atari ko ntabwo dutekereza ko twabasha kugumana nk'abashakanye mu buzima bwacu buri imbere. Ntabwo biramenyekana ingano y'amafaranga izagenda muri Gatanya. Gates washinze Microsoft ubu no mukire wa kane ku isi, aho abarirwa umutungo wa miliyari 130 z'amadolari ya Amerika. Gusa akabatunze kimwe rimwe n'ibice 37% by'imigabane ya Microsoft ifite agaciro ka miliyari 26 z'amadolari ya Amerika. Mu mwaka ushize yavuye mu nama y'ubutegetsi ya Microsoft atangira gushyira imbaraga mu bikorwa by'umuryango we na Melinda bashinze mu 2000 Bill and Melinda Gates Foundation. Bill na Melinda Gates bamenyaniye kuri Microsoft, aho uyu mugore yarashinzwe ibijyanye no kwamamaza. Iyi Gatanya yabo bayitangaje nyuma y'imyaka 2. Jeff Bezos washinze Amazon atandukanye n'umugore we Mackenzie. Abagabo bombi ni bamwe mu bamaze igihe kinini bahanganiye mu rwego rw'ikoranabuhanga ku isi, yaba mu mutungo no mu bikorwa byabo bitandukanye. Reka dusoreze ku makuru ari kuvugwa mu makuru ajyanye n'imikino. Umunyarwanda Areruya Joseph ukinira Benediction Inyat inzozi ze muri Tour du Rwanda 2021 zaragiriye mu gace ka kabiri, asorejwe ihuye nyuma yo gutenguha n'igare ndetse agafatwa n'imbwa ari mu irushanwa rya Tour du Rwanda. Areruya Joseph wegukanye Tour du Rwanda 2017 yari umwe mu bari bahanzwe amaso mu gace ka kabiri kahagurutse i Kigali kerekeza ihuye mu ntara ibirometero 120. Gusa ntibyamukundiye kuko ari umukinnyi utasoje isiganwa yo kuri uyu wa mbere nyuma yo kugira ikibazo cy'igare ndetse agafatwa n'imbwa, nkuko byemejwe n'umutoza we Munyankindi Benoit aganira n'umunyamakuru. Amakuru yamenyekanye nuko Areruya Joseph yabanje kugorwa n'igare ubwo isiganwa ryari rigeze mu nkoto muri Kamonyi, nyuma afatwa n'imbwa ubwo yari amaze gusigwa hafi minota 3 isiganwa rigeze i Muhanga. Munyankindi yavuze ko ubu agiye gushingira ku bakinnyi 4 basigaye barangajwe imbere na kapiteni w'ikipe Byukusenge Patrick, Munyaneza Didier, Manizabaye Eric na Widuhaye uri gukinira irushanwa bwa mbere. Atiri igihombo sigaranye abakinnyi 4, ngize amahirwe mfite Patrick umeze neza, mfite Manizabaye umeze neza, mfite Didier umeze neza, n'abandi amanota y'abakinnyi 3 na yabona nshatse gukina neza. Uyu mutoza yasobanuye ko icyatumye Widuhaye asigwa hafi minota 14 ku gace ka mbere ka Kigali Rwamagana ruko yatobokesheje. Areruya Joseph avukiye mu karere ka Kayonza, agakinira les amis sportifs akiri muto, yerekeje muri Benediction Inyat muri 2021 nyuma yo kuva muri pedale pilotine. Yakiniye kandi wabigize umwuga muri Dimension Data for Quebec yo muri Afrika y'Epfo mu 2017 na 2018 ndetse no muri Delco Marseille province yo mu Faransa muri 2018 ni 2019. Marushanwa akomeye yakinye Areruya Joseph yegukanye Tour du Rwanda mu 2017, mu 2018 yegukanira Tropical Amissa Bongo yo muri Gabo na Tour de l'Espoir yo muri Cameroon. Areruya Joseph wabaye umukinnyi w'umwaka mu 2018 muri Afrika, yihariye kandi kuba ari we mukinnyi wo muri Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara wakinnye isiganwa rya Paris-Roubaix akarirangiza muri Mata 2019. Muri Tour du Rwanda y'umwaka Areruya Joseph yari yitwaye neza mu gace ka mbere ka Kigali Rwamagana kakinwe ku cyumweru, aho yabaye wa 44 anganye ibihe n'abandi bose bamuje imbere, ariko mu gace ka kabiri ntiyagira amahirwe. Kuri ubu mu gace ka kabiri undi mukinnyi w'ikipe Benediction nawe yavuye muri rushanwa, ikaba isigaranye abakinnyi 3 gusa muri iri rushanwa. Nagushimiye cyane ko ari unkurikiye muri aya makuru. Na makuru akugeraho binyuze kuri isi mu ncamake. Niba utarakora subscribe nawe ukoze kugira ngo nani makuru yacu atajya itakugeraho mu mbere nta gutinda. Komeza kugubwa neza mugira amahoro y'Imana, genda tukaburahamu Imana naho butaha.